Azırım. Bu künlerde bütün dünyada demek mümkün, belli türkşınas alim Bekir Çobanzadeniñ 125 yıllığı keniş qayd etildi. Macaristanda, Türkiyede, Azerbaycanda, Üzbekistanda Bekir Çobanzadeniñ 125 yıllığına bağışlanğan büyük-büyük konferentsiyalar olıp keçti. Bazı yerlerde onıñ kitapları çıqarıldı. Bizde ise tek Bekir Çobanzade oquvlarınen yekünlendiler. Buña baqmadan, şu şeyni aytmaq mümkün ki, alimimizniñ icadını eger o oquğan Macaristannı köz ögüne almasaq, onıñ icadı üç sacayaq üstünde tura demek mümkün. Birincisi bu Qırımdaki faaliyeti, ekincisi Azerbaycandaki faaliyeti, üçüncisi Üzbekistandaki faaliyetidir. Biz Qırım ve Azerbaycandaki faaliyetine toqtamayıq, çünki bu büyük bir mevzu. Lâkin Özbekistandaki faaliyeti aqqında çoq malümatlar yoq adamlarnıñ qolunda. Ve bugün men şu aqta qısqadan sizge aytayım. Belli ki, 1930, 34 seneleri Bekir Çobanzade Ferğana pedagogika institutında üzbek tilşınaslığı kafedrasına müdirlik yaptı. Bekir oca aynı vaqıtta defalarca Samarqand ve Taşkent universitetlerinde çeşit mevzularda, edebiyat ve til boyunca, umumtürk mevzusında ve şu cümleden üzbek tili hususında, üzbek tiliniñ inkişafı hususında maqalelernen çıqışta bulundı. O vaqıtlarda Özbekistanda bu sahada mütehassıslar az ediler, onıñ içün Moskvadan, Leningraddan, Qazandan mütehassıslarnı davet ete ediler Özbekistanğa. Olar Özbekistan universitetlerinde lektsiyalarnen çıqışta buluna ediler bu mevzuda. O vaqıtlarnı hatırlap Özbekistan İlimler Akademiyasınıñ akademigi, filologiya ilimleri doktorı, professor, Samarqand devlet universitetiniñ professorı Vahit Abdullayev, aynı vaqıtta Vahit Abdullayev menim ocam edi. O, Bekir Çobanzadeniñ talebesi olsa, men Vahit Abdullayevniñ talebesim. Bizde universitette beş yıl o, bizge üzbek tilşınaslığından lektsiya oqudı. O adam Men Bekir Çobanzadeniñ talebesim degen maqalenen Lenin bayrağı gazetasında çıqışta bulunğan edi ve Bekir Çobanzadeniñ Üzbekistanğa kelgeni, lektsiyalar oquğanı, üzbek talebeleri ne derecede onı diqqatnen, meraqlanıp diñlegenleri aqqında şu gazetada ikâye etken edi. Aynı vaqıtta Bekir Çobanzade o yıllarda Özbekistan matbuatında özüniñ pek çoq maqalelerinen çeşit mevzularda iştirak ete. Meselâ, bir qaç tanesini sayıp keçmek mümkün, İlmiy ve medeniy meselelerimiz aqqında degen maqalesi Qızıl Özbekistan gazetasınıñ 1925 senesi sentâbr 18 sanında basılğan. Yañı elifbe oğrundaki ilmiy ve nazariy işler degen maqalesi 28 senesi yanvar on birde kene Qızıl Özbekistan gazetasında basılğan. Elifbe birligi, singarmonizm ve fonetika meseleleri degen maqalesi 28 senesi 18 yanvar Qızıl Özbekistan gazetasında basılğan. Yañı elifbeniñ yañı yeñişleri ve nevbetteki vazifelerimiz. Degen maqalesi 28 senesi Özbekistanda çıqqan Alanga degen mecmuada basılğan. Özbek edebiy tiliniñ ösüvinde üç esas yol degen maqale 29 senesi mayıs 22-de Qızıl Özbekistan gazetasında basılğan ve ilâhre ve ilâhre. Ana bundayın bir sıra maqaleler özbek matbuatında muntazam sürette basılıp turdı. İşte bundan bir qaç ay evelsi Bekir Çobanzadeniñ 125 yıllığı munasebetinen Bekir Çobanzade ve Özbekistan degen bir cıyıntıq çıqtı. Men onı sizge mına köstere bilem. Onı Bekir Çobanzade halqara mukâfatnıñ laureatı Zaynabiddin Abduraşidov degen filologiya ilimleri doktorı redaktorlegen, a cıyıntıqnı ise filologiya ilimleri doktorı Bahodır Karimov degen oca azırlağan. Kitap, aynı vaqıtta, şu Bahadır Karimovnıñ Bekir Çobanzadeniñ faaliyeti hususında ayrı mulâazalar degen kiriş söznen açıla. Kitapta Bekir Çobanzadeniñ Üzbekistanda ve Üzbekistanğa bağışlanğan maqalelerinen bir sırada alimimizniñ faaliyetine alâqadar olğan akademik Bartold, Üzbek cadidisti Vadud Mahmud, yuqarıda añıp keçken Vahti Abdullayevniñ maqaleleri de bu kitapqa kirgenler. Cıyıntıqqa aynı vaqıtta Bekir Çobanzadeniñ üzbek tiline tercime etilgen Anam, bir izin beriñiz, Qart Dunay, 1919, Tuman, Bir saray quracaqman, Dunay taşa, Qaranlıq, suvuq, Ana tilim, Ümüt kibi on dört dene şiiri basılğan. Olarnı özbek tiline yaş, lâkin ğayet istidatlı şair Usman Qoçqar büyük ustalıqnen çevirgen. Kitapta, bu kitapta derc olunğan Bekir Çobanzadeniñ maqalelerinde Alişer Navainiñ icadına o nasıl büyük emiyet bergeni, onıñ icadını keniş teşviqat etmek, kütleviyleştirmek, adını ebediyleştirmek zarur olğanı aqqında qayta-qayta aytıla. Mesele ilmiy ve medeniy meselelerimiz aqqında degen maqalesinde bu hususta şöyle dey, Bizim fikirimizce, bu Qurultayda, yani laf 1926 senesi Bakuda olacaq türkologlarnıñ birinci konferentsiyası aqqında kete, Özbekistannıñ bu vaqıtqa qadar sönmegen yıldızınıñ, yani edebiyat ve şiiriyette epimizniñ ulumız ve ustazımız olğan Alişer Navainiñ 500 yıllıq yubileyini yapmaq kerek, dey. Biz saf türkçe, halq tilinde yazmağa tırışqan, orta asırlarda bulunaraq, yigirminci asırnıñ fikirlerini ortağa sürgen ve Bosnaq, Çernogoriyadan Qaşğarğa qadar ölmeycek ad qaldırğan bu dehanı añlamaq kerekmiz, dep yaza Bekir Çobanzade. Aynı şu maqalesinde Çobanzade Bütünittifaq köleminde Alişer Navainiñ merkezini meydanğa ketirmek kerekligini ayta ve o merkez bütün türk-tatar şairleriniñ birleşmesi olmaq kerek ve onıñ yerini tutmaq kerek, dep hatırlata. Aqiqaten de şu aytılğan Qurultayda Bekir Çobanzadeniñ teşebbüsinen Alişer Navainiñ 500 yıllığı qayd etildi ve şu esnada Navai degen cıyıntıq neşir etildi. Çobanzade Alişer Navainiñ Vaqfiye degen eserine muqaddeme tarzında Navainiñ tili ve tilciligi aqqında degen eser yazdı, bu 1926 senesi Bakuda Azernaşr. neşriyatında soñundan basılıp çıqqan edi. Ondan soñ Alişer Navainiñ safdaşı Üsein Bayqaranıñ divanına kiriş söz tarzında Bayqara ve onıñ divanı aqqında degen maqale de yazdı. Çobanzadege bağışlanğan bu kitap kölemce büyük olmasa da, o episi olıp 64 saife, lâkin o alimimizniñ Üzbekistannen bağlı faaliyetini keniş ögrenüvde büyük bir destek ola bile. Alim ve şairimiz Bekir Çobanzadeniñ 125 yıllığı arfesinde böyle bir kitapnı çıqarğan Üzbekistanlı dostlarımızğa can yürekten teşekkürler bildirmek isteymiz. Alla razı olsun olardan.